me oleme jälle siin garaažis ja nagu ikka on ju, siin juba natuke pikaks läheb see mootori oma, võiks ühest mootorist lahti saada juba, sest siin on veits kitsas. Täna on siis plaan sorteerida lõplikult ära siis selle mootori asjad, mis lähed minema ja sellele voolikud asjad külge veel. Siit on siis viskosidur ja ventikas vaja ära võtta. Ma pean vaatama siis, mida sellel vaja veel on ja minema saata. Et siin tuleb ka külla, vaatame koos üle. Tere! Tere! Nüüd vaatame, mis sorteeritud on. Jah, täpselt, mis siin ütles. Peaks olema kõik need asjad vana mootori. See mootor, mis ära läheb. Mis siin on? H-ratas, siduri, korv, mingi plekkitükk, mootori katted. Kaks juhtmestiku, vana mootori oma, uue mootori oma, kollektor, siis selase. Aju, starter, vana sidur koos korviga ja terve mootor. Kõik on olemas. Nüüd on vaja ainult uuele mehele kirjutada ära tuua. Tuleb ära tuua. No nii, mootori asjad on kõik nüüd sorteeritud. Täna tullakse võetakse mootor ära. Nüüd ma lähen võtan, meile tulid kleepsud, peade kleepsud. Nüüd on need ära praegu. Ja siis täna lähme vaatama Ameerika autosid hipodroomil. Tere Gustav. Tere. Hakkame autot kleepima või? Nüüd see kleebitud. Jah, meil on siin peade kokku tulek. Kleebitud, kleebitud, mitte kleebitud. Kleepimisel. Ja üks tuleb vist veel, on ju? Üks tuleb veel. Ja nii, et neli autot rivvi. Räägime kleepsudest ka või? Et kui video välja tuleb ja veel kleeps järgi on, siis on kaks alged. Mõlemale poole saate panna need. Üks suur ja kaks väikest. Kaks väikest 5x5 sõiti. Samasugune nagu suur. Ja. Ma näitan kohe. Ja hind on siis 10 eurot saatmisega ja 10 või 7 käest kätte. Siuksed on need pisikest kleepsud. Ot, nii et kes tahab, võite kirjutada Instas või Discordis. Representiga ikka. Ja. Et... Need, kes Discordis on, need saavad alati varem teada, mis toimub. Ja Instagramis ka, nii et jälgige ja tulge Discordi ka. Tulite autot kleepima või? Ma olen tere. Tere, tere. Tere siin. Siin mul pole klaasi, kuhu kleepse panna. Ja. Mul ei ole, ma tean, aga pole. Pole hullu. Paneme ruttu ära, kui padukas siia tuleb. Siim tuli viimaga. Mul on nii pasane auto, et me ei saagi kleeps panna. Nii, üks asi veel. Suurel kleepsul tehti meile praaki. Neid asju ära ei lõigatud, ma lõikasin siin auto küljes siletiga. Kergem on niimoodi, et kohe kuskil laua peal, joon laua abiga, saab ilusti lõigata siletiga need ära. Muidu on seest valge ja see ei ole ilus. Aga kleebime siis kõik autod ära, mis on kleepimata. Täitsa halb. Mul on siin mõned kurvad uudised ka. Täna on kolmapäev, sellel filmimise hetkel praegu ja videot ei ole ja ei tule ka täna. Mul ei olnud piisavalt materjali, et ma oleks viitsin midagi kokku hakata panema. Ja nüüd ma sain eile öösel kell 12 SMS-i, et mul jõudis mingi pakk kohale. Ja see pakk on siin nüüd siis. See peaks olema juhtmestik.
ma ei julge seda lahti võtta, kas see on õige juhtmistik või ole. Me hakkame seda täna nüüd külge panema, et õhtuks võiks ju mootor juba peal käia. Siim läheb ka siia ja siis ongi olemas siduri komplekt. Õli, kütuse ja õhufilter, mootori aju. Sisse laske välja laske tihendid. Ja ka rohkem polegi. Õlisid veel pole, õlid ma ostan pärast. Jaotusvedeliku ja roolivõimu õli on ka vaja. Mis veel? Midagi rohkem huvitad. Saate selle video natuke hiljem. Loodetavasti see nädal tuleb. Kui tuleb, siis te teate, mina ei tea, millal tuleb. Ja see tuleb natuke lühem ka. Osad inimesed kurdavad, et liiga pikad videod. No eelmine video oli üldse ainult jutustamine ja see oli igav. Aga jah, vaatame. Äkki saab täna väikse sõiduvideo ka teha. Hoiame siis pöialt. Võtame juhtmistiku lahti ja loodame, et on õige juhtmistik. Ja siis laame maas kokku ära nii palju kui saab, siis lase külge, juhtmed külge, kõik külge, mis saab ja kast ka külge. Toob tõstuki ja tõstan vahele. Ja ongi olemas, nii kerge ongi. No, kas lõpetame ära tänaseks selle osa? Ei, see ei ole veel läbi. Said juhtmistiku? Ei. See... Aga me teeme midagi muud lõbusat. Mida? Siis kohe näete. Ei näe siitagi. See on vale juhtmestik, mis ma sain siin ja noh, pole midagi teha. Pole isegi vanose juhtmestik vist. See on 36 pealt tundub täpselt samasugune nagu vana juhtmestik oli. Nii et jah, siin ma arvan, et me lõpetame siin selle osa ära. Ja lõpetame ära, jah? Ei, see on asja algus. Ei, ma ei taha sinna midagi filmi. Ma ei viitsi sinna videosid, jah. See on siis lõpp. Ütled lõpusõnad ise. Teed aega? Jah, järgmise korrani. Likeige ja kommenteerige. Ja... Kunagi enam ma ei tea ühtegi videot. Tavai, head aega. Ennem kui me selle osa ära lõpetame, siis võtaks päeva kokku. Et nagu te nägite, siis juhtmed ei sobi. Vale komplekt saadeti, et juba sebisin uued, homme pannakse posti, tuleb juhtmestik koos õhulugejaga, äkki saab üle homme kätte, saab järgmiseks osaks selle kokkumootori, saab sõitma ja nüüd me tulime siia autosid vaatama. Kuhu me tulime siia? Jah, tulime back to basics kokkutulekule. Stands, meetile. Täpselt, nii et lähme vaatame, mis autod see tulevad ja... Praegu, mis suht algus, et lähme vaatame üle ja siis vaatame, mis Gustav räägib. Jah, võibolla mõni teravam silm on juba näinud ka, et meil on ühed edevad särgid seljas. Nimelt meil üks sõber sellisest kohast nagu Egghead Brand andis meile komplekti särke, mida me siis siin natukene promove meie videodes. Et minge kindlasti vaadake eggheadbrand.com, seal on nägedat merchi. Et tänud meie sõbrale. Väikse kingitsuest. Ja alla descriptionist läheb ka see kodulehekülg kirja. Nii et minge tellige asju, kellel juuksid eriti peas pole nagu bussul. Saab mitu tükki kohe korraga võtta. Oot, aga lähme vaatame autosid siis. Girls with their nails done.